Poilo Marandi Pastor Circle YouTube channel nainai rokno Jisu Kristo ni mungui ang nirokno chibaya pharo te joto o channel nainai rokno Christmas ni chibai tini kaito ni ko kisisa chungwan suklai nai Jisu Kristo chungno mu thangwa ni bagui o sungsaro achai phaimani no tuyui ko kabangma ang sawani naya haipano Christmas ni message kisah tini chungwan suklai nai Luke 2 ni 2 ni simi ang porenai tamoke suari borokno hai hinui sa kata kridi ang nirok ni bagui kothoma kaham se tubui phayo kaitor bini kokjo toni sakau katal ke hamari rusitung aro chungnukmani chungno muthangwani bagui Jisu Kristo osung saro tomani bagui achai phaina nang omonti hairoklete chung asuk sawani nangya tomahonmale chung buchio chung sio Jisu bororo kaitor ba kaitor ni kok chung khanayani jari kaitor bai chungle kak laijak chung sumsok ganang joto bororo nung mungsa khlaya phano nini amani okni nung tongmani hoite nungle sumsok ganang mojoto chung gosio Omoni chung bahai ke chung no mo thangwani bagui Jisu Kristo achai phaimani omono tui kisa chung wansuk lainai aro chung nukmanin ke Jisu Kristo chung no mo thangwani bagui achai phaiwani jorao suariro toma poila kok sa phaimanin ke norok ta kridi hinui se chung no sa phaikha ang wansuk kha Tasing ang samay ke borok bay kaitor chung kak lai tong kha chungle sumsok ganang papi borok chung ungo tei chungle soitan iya ko se chung kalaijak heni bagi chung soitan no kiriui motai hamiano nung chung kiri layu pot chung kiri mani bangkha sungsaro heni bagi ok chung kiri tongmani hoite chung no phiogana ni bagi Jisu Kristo achai phai pro norok ta kridi ang mirok ni bagui kothoma kaham tu bui phayo hinui sakha o kothoma kaham humani no chung tini chung kisa wansuk lainai ang sama hai ke chung kiri lai tongo number 1 in ke chung soitan iya ko chung tongmani soitan no chung motai hameno no chung kiri lai tongmani Jisu Kristo jokhon achai phai pro norok ta kridi norok te kiri thai kiri kha Tomahumale norok ni bagui kothoma kaham ang tu bui phaikha o kothoma kaham le toma Jisu Kristo sungsaro kaito rohor kha chungno mo thangwani bagui omo achai phainai Jisu Kristo ongka joto ni sai phan ganang joto ni sai kotor joto ni sai kuchuk raja ni raja haini bagui ke bo bono painai kru bose joto ni sai phan ganang haini bagui norok takri di o bose kothoma kaham Omo tini chung wansuk na nango age chung kiri lai tongmani chung kiri wise motai chung barok lai kha chung charu ruk bosan ma bangru ruk bo rai koso ungru ruk haipano bo ni iya kun chung yogi maya haipano Jisu Kristo achai mani ya gulo achai phaimani ya gulo ke o soitan yang ni chung yogui chung le tabuk free ungka Galatia pas ni ego chung nukha norok yogza phiokjak hinui chung no sakat boroni chung no phioka sumsok soitan yang ni chung no phioka Jisu Kristo achai phaimani kothoma kam number 1 ke soitan yang ni chung no phioka te chini kok borok rucha mung banok nairok belai ke pola kathar koboli tong khana borok ni rucha mung ang khana mani Jisu Kristo raja achai phaikha bo achai mani o kothoma kam pol rucha mung chung no rucamung banok nai rok banok manin ke lengjak borok lenglaman nai Jisu Kristo achai phaimani phol kothoma kaham ka number 2 ongkha chung lengjak poja hilik tui lengui chung palmaya thaksukha asuk sa chung lengui tongo boro tongnai bobo ungna hinui chung nai tukmani chung lengui tongkha aipano toma Jisu Kristo achai phaimani agulo opo za hilik tuinai borok norok ani thani phaidi ang norok no lengla ruanu hinuise mathai chung nukha naidi Jisu Kristo achai phaimani ke poza hilik tuinai rok chung no lengla ru phaikha kothoma kaham
asuk tei busuk kaham no tei muna ko tong nai rok pohor man nai hinui sapiu chung muna humani ke zoto chung buchio muna ke soitan ia ko tong nai rok chung pohor maya ke boro zago chung himna boro zago chung sogui nai bu chini bus ka toma ungtong chung nugia haipano chung pohor man kha pohor man mania gol ani bus ka toma kaham hamia tong chung tabuk le chung nugui man ka muna o tong nai rok tabuk chung pohor se chung tong man ka pa Jisu Kristo achai phaimani phol chung man mani ke belai ke kaham no muna ko tong nai rok tabuk ke pohor se chung man ka pohor man kan ke ba pohor ke tom bebak se chung nugui tong mano nai di horo muna ko tong ke chung belai ke tong kosto unge de ba Epano tabuk ke pohor chung man kha Jisu Kristo ni pohor chung man kha te kaisa chung nuk man ke khazak bororok khengiu phiak nai taisi ang sajak omo hai ke se Jisu Kristo achai phaimani ke soitan bai khazak nini icha ani icha ke ang tongui maya haipano bo Jisu Kristo achai phaimani a golok ke se chungno phiok kha omo hai ke Jisu Kristo achai phaimani norok ni bagui kathoma kaham ang tu bui phai ka humani nai di busuk chini bagui kathoma kaham no te mungsa te tini saya phano asuk zorau phano busuk chini bagui kaham te bo chini banta ungkha thuimania gol chini banta ungkha morkeo se chungma thangnai aroni yogni chungno phiogui se tabuk Jisu Kristo achai mani ya gulo ke chukno hanio se chung thangui mannai kaitor sungsar asuk khe hamjak mani bagui se boni songdre sasla rohor ka bono poito khlainai bororok komorioi hinui saka teibo zohono chungnuk mani ke je ano poito khlainai borok thuiphano thangnai hinui saka Jisu Kristo achai phaimani phol chungman mani ke thuimani chung iokui tabuk chini banta morke tabuk ke poito chung khlaimani bising tui chini banta ungkha chukno hani Jisu Kristo achai phaimani pa chung nini ani bagui busuk kothoma kaham no chung wan sukna nango haini bagui se norok takri di ang norok ni bagui kothoma kaham tu bui phaikha ini suari rok sa phaikha te kaisa ang sa phinai Jisu Kristo jokhon achai phaimani ya gulo bono poila khulum nai rong ke mera muruk nai rok ongkha age pro ke belai ke zat kusu haipano borok Jisu Kristo no khulumwani borok thangkha achai phaika hinui sikha khobor khana ke ba borok no khulumwani borok thangkha aro chung surung thai tongmani ke mera muruk nai rok borok ni samung kotor no ya karu Jisu Kristo no khulumwani thanglai kha te borok ni je borok ni mani kaham bai se Jisu Kristo no borok borom khlai khulum lai tongkha nungbo ang Christian ongkha hunui se sungsar no chung ya karwani muchukya khibi wani chung muchukya mera muruk nai rok ke borok ni samung kotor kuk mera muruk mani mera no khibi uise subrai Jisu Kristo no khulumani thanglai ka thangmani kaisa simia borok ni je manui tongmani kaham kuk bai se borok Jisu Kristo no borok khulumlai tongo nungbo wan sukna nango te kaisa inke salka pondit rok khulumani borok bono thanglai ka salka pondit inke tabuk jumke zat kotor kuk ungnai borok se khulumlai tongo naidi chung belai kopal kaham kothoma kaham hunmani aro jaga po chung surung nukha chung saimano alkador monke zat kusu toma podre podboro khak lai tongo chini Christian ke ganang bigra lekha kurung rungya thung se ekoi se chung Jisu Kristo ni bisingo chung thansa baksa se chung ungui mano naidi busuk kothoma kam aro zat kusu kurui aro ke zat kotor kurui chini Jisu Kristo ni bisingo boses kothoma kaham haini bagi phaidi tini chung wansuk lainai teibo laso ang sawani muchuk maningke o achai phainani bumung borok pharlai pro khakchang ni bukra mani naidi soitan yega chung klaimani jari se chung khakchang ma chung maya chuni bukhao se khakchang ma kru shanti kru o shanti mangke chung tongmani shanti chung boro mannai nai tu laike
nai tuglai ka hai panos chung santi maya aro jaga chung nuko santi maya chung khak changma maya hai panos Jisu Kristo achai phaimania golo khak changma chung mano age chini bukha tong thoge udru mudru tong mani posa hilik tong mani tabuk yogui khibiui tabuk khak changma maya rok tabuk chung khak changma mankha nung tini kupui khak changma de mankha wan sugui nai di aini bagai tini o kothoma kaham hun mani no nung manwanin ke o kothoma kaham hinui saphai mani no nung kubui o buthai no nung manwani ke nini khlai thai kaisa tongmani ke ani bukha Bethlehem ni gwal no ko Jisu nung tini achai phaidi hini Jisu Kristo no nini bukha nung jaga roi tongdi hake nung takridi hun thanyo nung kiriai tongmannai teibo nung lengjak bororok apro kubuno nung lenglai mannai te nung kiriu tongmani te kiriwani nanglia nung poza hilik tuimano te tuani nanglia bura motai hamia bai no khaja koi tongmani no khengui phioknai teibo khakchangma maya ungmani nung aro jago khakchangma manui tongnai haini bagui phaidi chungwa suklainai norokni bagui kothoma kaham tu bui phaika humani busuk nini ani bagui kothoma kaham nung wansuk di kai torbini kokjo to ni sa kau katal ke hamari rusi to amen